Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumin fid dharaini, amin. Adapun faraj itu, yalah. Adapun faraj itu maka engkau peliharakan akan dia daripada tiap-tiap yang diharamkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Dan jadikan dirimu itu seperti yang dikata oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Quran dengan firman-Nya, walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Masih lagi kita mempelajari tentang memelihara anggota badan nang 7. Nah, ini salah satu daripada anggota badan nang 7 itu yaitu faraj. Arti faraj itu adalah kemaluan. Jadi wajib kita memelihara kemaluan kita daripada nang diharamkan oleh Allah. Adapun faraj itu maka engkau peliharakan akan dia daripada tiap-tiap yang diharamkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah, yang paling utama daripada dosa di kemaluan itu adalah zina ngarannya. Nah, jadi wajib kita memelihara daripada zina. Nah, cuma kada zina aja kena dan lain-lain. Nang jadi dosa juga, cuma terutama tadi zina. Jadi banyak dilihat oleh Rasulullah, terutama di waktu Sidin Isra wal Mi'raj itu, macam-macam siksaan orang di dalam neraka. Dan itu salah satunya yaitu dosa zina. Dan jadi artinya itu menggambarkan banyak benar daripada umat Rasulullah itu nang tagawi dosa ini. Nah, itu nang sampai ke dalam neraka. Jadi diperlihatkan lalu kayaknya dikisahkan oleh Nabi itu siksaannya kayak ini kayak itu macam-macam tuh jenisnya. Nah, apalagi pulang di dalam hadis Nabi itu diantaranya disebutkan bahwa semakin akhir zaman zina itu semakin semakin merajalela kata. Artinya semakin banyak. Kalau di dalam istilah hadis Nabi itu yafshu az-zina, artinya tersebar, zina itu menyebar. Jadi kalau dahulu mungkin di tempat-tempat tertentu aja orang berzina itu makin lawas tuh makin meluas. Nah, sampai di mana-mana aja di kota, di kampung. Di mana-mana orang berzina. Mulai pulang dahulunya sembunyi-sembunyi, pahabisannya kadusupan lagi. Nah, kadusupan lagi berzina. Nah, seperti misalnya yang sudah mulai banyak terjadi itu istilah lawas bang sudah kumpul kebo. Nah, kumpul kebo itu artinya kada bersusupanan lagi, hidup sarumah tanpa kawin. Nah, bahkan dipadakannya itu termasuk daripada hak asasi manusia. Nah, banyak sudah tak kadusupan lagi nya pulang dah. Jadi maksudnya ya kada lain kita supaya menjaga diri kita. Salah satu yang penting dijaga daripada anggota badan kita itu adalah kemaluan. Bahkan ada di dalam sebuah hadis Nabi itu disebutkan oleh Nabi 2 di antara anggota badan kita yang penting benar dijaga supaya selamat daripada neraka. Nabi mengarani 2 itu istilah Nabi 2 lubang. Nah, jadi di awak kita ini ada 2 buting luang. Bilanya dijaga aja Nabi nang 2 buting luang nih selamat daripada neraka. Nah, itu artinya penting benar, luang atas, luang bawah. Paham aja? Luang atas itu muntong, luang bawah itu kemaluan, maksudnya itu. Jadi bila orang menjaga muntungnya daripada berkata-kata nang diharamkan Allah, menjaga kemaluannya daripada nang diharamkan Allah,
itu insya Allah selamat. Jadi ada pernah Nabi berucap, siapa aja Nabi wani menjamin, siapa wani menjamin bahwa inya menjaga dua lubangnya itu daripada nang diharamkan Allah, angkat tangan. Nah kayak itu aja bahasa kita tah. Bilanya angkat tangan, nah ikam jaga bojor-bojor, kujamin ikam masuk surga. Jadi sama beja jaminan. Cuma selama ikam menjamin janji ikam di hadapan kok menjaga dua lubang, aku menjamin karena aku memasukkan ikam ke dalam surga. Kan sampai kayak itu pernah toh Nabi berucap di hadapan sahabat-sahabat. Itu artinya pentingnya menjaga nang dua ini. Nah sekarang khusus kita bicarakan ini lubang bawah ini aja nah. Lubang bawah. Adapun faraj itu maka engkau peliharakan akan dia daripada tiap-tiap yang diharamkan akan dia oleh Allah Ta'ala. Dan jadikan dirimu itu, nah nang bujur kayak ini, kita itu seharusnya kayak apa? Seperti yang dikata oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam Quran dengan firman-Nya. Nah jadi akan kita masukkan diri kita ke dalam ayat ini, nah artinya nang digambarkan oleh ayat ini, yaitu walladzina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Nah itu ayatnya. Artinya dan mereka yang memeliharakan akan faraj mereka itu. Ini kisahnya qad aflahal mu'minun. Ya Allah asalnya dah. Qad aflahal mu'minun. Orang beriman itu untung. Nah, orang beriman itu untung. Nah, cuma disebutkan ciri-cirinya orang beriman tentang qad aflahal mu'minun dah. Kadang nang asal beriman aja pulang kada. Ini itu imannya tuh iman nang bagus, iman nang baik. Kada asal bener aja. Dari mana itu tahu? Berbuat alif lam itu menghususakan. Artinya ada sifat-sifat tertentu. Al mu'minun itu artinya orang yang benar-benar beriman. Kada nang kelihatannya beriman padahal kada juga. Nah lalu disebutkan di situ beberapa ciri-cirinya. Yang pertama alladzina hum fi salatihim khasyi'un. Lalu seterusnya, ya, kenapa mah seterusnya? Ya kata hafal juga. Ya, ada salah satunya walladzina hum li furujihim hafizun. Salah satu sifat orang beriman nang untung itu adalah dan mereka yang memeliharakan akan faraj mereka itu. Faraj itu kan halus saja kalau lah kada nonggonal bener kada kalau lah. Ya halus saja. Dipelihara itu nang pertama benar dahulu dipelihara tuh. Ditutupi lebih daripada batasan faraj itu. Jadi makanya bagi lalakian itu wajib menutup antara pusat dengan lutut. Jauhnya. Jadi bulah salawar kita tah itu tatukup makalan pusat lawan lutut. Wajib tak jadi taharan kain. Jakanya sakadar nanggasan kemaluan tadi aja kan seapa ada kainnya. Sakilan sagi 4 gin mayo. Kan kayak itu pemeliharaan artinya jangan itunya aja nang ditutupi labihi supaya terpelihara. Kan itu minimal so kayak nanti. Dan kada pantas kalau pindah ke mana-mana kita cuma bersalawar nang tigas pusat sampai ke lutut labihi. Nah iya nang jadi kita pakaian kayak ini nih. Nang mulai bahu tertutup sampai ke buku lale nah bahkan sampai ditambahi kupiah pulang di atas ini sebenarnya bagian daripada menutup aurat nang utamanya itu sebenarnya kemaluan tadi apalagi pulang bibinian dilabihi pulang bibinian tuh dilabihi padahal emang kisah taharan menutupi auratnya bisa tak banyak lalakian lalakian ini pina taganal dugulnya sedikit guys kan bibinian kada tapi bedugul benar kalau jarang kada biasa dulu bibinian tapi tak banyak lagi kenapa karena memang ini lebih menarik itu awak bibinian daripada lalakian jadi dirapati menutup seluruh tubuh itu cara pemeliharaan tuh lalu dipelihara bujur-bujur
Cuma nya waya ini orang pina makin maungkai aja nah. Nang disuruh saikungan tadi malah tak banyak pada lelakian, kebanyakan bibinian membuka auratnya dah. Jadi kadang-kadang nang laki salawar panjang, nang bini salawar handap. Nang laki bajunya tangan panjang, nang bini bebuka katiak. Kenapa maka kayak itu? Ininya kayak ini pang tadi itu tanda akhir zaman tadi masing-masing katuju membuka aurat. Jadi ujar zaman makin maju, padahal sabujurnya maju di manakah dari segi apakah dia padahal kan maju tuh nang banyak tuh mundur ya kalau lah kita perhatikan dah. Coba kita melihat ada orang-orang nang ketinggalan zaman lagi nih lah nang bangsa primitif lah. Misalnya aja sebahagian Jepang lah ulun kada biasa juga melihat cuma paling-paling di TV bener ya. Ada ngarannya Soko Trasing di pedalaman kayak tah. Hubungan asmat kenapa ngarannya tah? Itu inya memakai ngarannya kotika. Nah, tahu ya kalau kotika. Kotika itu kada tahu juga pucuk nyiur kan apakah dililitnya asal gesan manokopi itunya aja, nang lainnya saikungan baungkai aja. Itu primitif ngarannya dah. Kan ya tuh dipaliharanya juga cuma ya supaya jangan disangat bener kira-kira dah. Pakai kotika ngarannya. Itu primitif. Walhasil tadi tuh semakin maju tuh makin banyak. Jadi kadang kotika aja bersalawar itu ya Allah walaupun mungkin salawar handap aja daripada kulit binatang itu meningkat sudah pada suku asmat bersalawar sudah daripada kulit binatang ngarannya Tarsan. Oh itu. Jadi Tarsan bersalawar lah. Filmnya aja maksudnya. Islam itu adalah puncak daripada kemajuan. Ditutup sudah aurat. Nah, kayak itu jadi mulai primitif nang betilanjang sama sakale, imba itu nang pakai kotika, imba itu pakai salawar, pakai baju, imba itu salawar handap. Lalu sekarang sudah ada aurat batasan. Sampurna ngarannya sudah tak. Di situ nampak perbedaan manusia lawan binatang. Nah, tetapi sekarang makin maju dunia, makin dibuka pulang, itu lain maju ngarannya itu membulik pulang ngarannya jadi kayaknya pahabisannya pakotika pulang, pahabisannya betilanjang pulang. Kan kada beda jadi jangan dikira makin bahandap tuh makin maju, kada tuh makin mundur. Kayak itu tuh supaya kalau ini tahu umpat model napaka pulang model anyar. Nang bahandap kayak ini ketinggalan aja nang kayak itu nang menutup aurat itu ketinggalan seorang tuh nang baundur babulik. Namun kayak itu sudah jangan berdiam di kampung manusia lagi ke hutanan aja sih tak. Bola kotika tadi. Pucuk kanal dililit di ulah kayak lalampar tah. Kenapa aja makanya kada hakon memakai daun pisang bola kotika tah. Ya takutan kalau sangkan orang lalampar atau lupes itu alasannya sekali. Ada pertanyaan kan, kenapa aja maka orang asmat kada mau bola kotika daripada daun pisang? Soalnya jawabannya takutan kalau disangka orang lupes. Direcak orang buat kagula. Artinya dan mereka itu yang memeliharakan akan faraj mereka itu melainkan. Nah, jadi boleh aja sudah kadang boleh sama sekali itu diulahkan Allah nang halal. Bahkan Allah Taala mau ulahkan itu tadi mau ulahkan faraj itu tadi itu memang gasan. Nah, gasan kawin gitu tah. Jadi nang mana memang kada perlu kawin katanya diulahkan Allah, Bang. Beto misalnya kada nama isian ya kalau nya kada perlu kawin beto. Jadi manusia binatang nang parlo kawin berkembang biak beranak itu diulah. Cuma maksudnya ada aturan-aturannya yaitu dengan kawin nang sesuai lawan agama, sesuai lawan sunnah bahkan karena disuruh kawin itu nah arti disuruh kawin itu kan nang sekedar kawin aja Bang, disuruh bini itu jangan dibiarkan menganggur. Kayak itu bahkan disuruh oleh Nabi supaya banyak anak.
Iya kalau lah bangga jar Nabi kayaknya aku di hari kiamat melihat umatku banyak daripada nabi-nabi yang lain. Kayak itu. Nabi bisian syafaat saling kenalan gesan umat sidin gitu. Jadi tenang saja. Kayak itu kada pangamun biar aja situ manggawe dosa. Cuma memang pada dasarnya tuh jangan terlalu takutan macam-macam lagi tuh untuk kawin. Jangan takutan pikiran macam-macam supaya banyak bisian anak. Nanya kan ditakutani orang, ditakutani orang kawin tuh kayaknya berat tanggung jawabnya macam-macam ya kalau lah takutan fakir macam-macam kayak itu juga anak macam-macam ada iklan di TV jalan kayak itu jalan macet diulahnya iklan supaya jangan banyak anak. Wah ini aja macet gini kayak apa aja banyak anak oleh karena itu aja. Ini maaf nih lah bawahan petugas nang berwinang Nabi menyuruh tazawwaju tanah kaho tanah salo jar Nabi kawin nikam tanah salo penyakit beranak fa inni mubahin bikumul yaumal qiyamah aku bangga melihat umatku ini banyak yang hari kiamat 12 sab ya karena di hari kiamat atau 8 sab itu umat Rasulullah 4 sab itu umat seluruh nabi-nabi yang lain nang di padang mahsyar jadi kita termasuk berpartisipasi memperbanyaknya sama mampu kita. Ya bagaimana betundaan. Jadi kalau sudah Tuhan yang kata Bapak ya Allah bagaimana. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Itu Lambayan kalau kada salah 40 ke anak sih din binyok bener bini 11 melainkan atas istri mereka itu atau gundik mereka itu jadi bahari ini ada gundik nih gundik itu budak perempuan jadi kalau bini itu dibatasi istri dibatasi 4 kada boleh lebih cuma bahari masih ada jalan pulang untuk memperbanyak anak yaitu dengan budak itu kada berbatas kayak itu budak itu kada berbatas jadi kisah orang bahari anak memperbanyak anak tadi membanyaki umat Rasulullah ia budak tadi jadi gasan muda jaka kayak ayam tuh ayam petelur mau produksi terus jadi berapa ada nang 10 besian ada nang 20 jadi 1 tahun 20 menambah anak itu anak tadi gasan abahnya bukan gasan budak tadi jadi itu gasan produksi aja gasan melahirkan yang kayak itu diulahkan oleh agama kayak tah cuma hanya habis sudah nang di sini budak nih kada ada lagi kalau lah jadi di jalan nang bini aja lagi tadi jadi satu-satunya jalan kawin aja lagi cuma salah satu daripada niat kawin itu adalah untuk memperbanyak umat Rasulullah walaupun banyak lagi tambahan niat-niat nang lain atau niat nang lain seperti mengikuti sunnah Rasulullah memelihara diri daripada dosa seperti zina tadi dan banyaknya lagi tuh niat-niat tambahannya atau seluruhnya itu akan menjadi pahala aja berataan makin banyak niatnya makin ganal pahalanya syahdan itu bahasa kita perhatian bermula tiada kuasa memeliharakan paraji itu melainkan dengan memeliharakan 4 perkara jadi tadi nang disuruh jaga tuh 4 nang disuruh jaga sebuting kemaluan jangan sampai tagawi nang diharamkan oleh Allah seperti zina. Nah cuma untuk bisa memelihara kemaluan itu perlu dulu dijaga 4 nang lain pulang dengan 4 nang lain inilah bisa kita memelihara ini ilmu ngarannya jadi amun orang sekadar tahu wajib memelihara kemaluan lalu dijaganya aja kada sanggup menjaga kenapa? Karena ini kada tahu kisah untuk menjaga nang sabuting ini perlu kita jaga 4 buting nang lain bila 4 buting nang lain itu ditambah sabuting nang utama selamat nang sabuting ini. Nah, jadi ini pentingnya kita belajar
Kenapa nang 4 perkara itu? Nang pertama memeliharakan mata daripada melihat akan perempuan yang halat. Jadi jangan sampai mata kita itu melihat nang menimbulkan nafsu. Syahwat itu tadi. Kayak itu. Jadi bilanya mata beli lihat itu akan terus tabawa karena sampai kepada zina. Nah, makanya banyak benar nih penyebab-penyebab nang zina nang dimulai dengan mata. Nah, ini dimulai dengan bibinian nang membuka aurat saling banyakan ya kalau lah. Nah, lalu itu amun kita katuju mencangangi belaluan tak pikir aja tuh hendak aja belaluan tak. Nah, kemudian pulang gambar-gambar, film-film banyak benar tuh nang menimbulkan nafsu syahwat tuh. Jadi selama kita mata katuju beli lihat nang kayak itu, keinginan untuk berzina itu sulit dihilangkan. Nah, maka bilanya sudah timbul keinginan belaluan kata kearitan lagi tuh ya mencari jalannya aja lagi. Nah, jadi itu pertama dulu jaga mata. Kayak apa menjaga mata ini aja? Ya jangan tapi beli lihat tadi. Kayak apa aja mau kada beli lihat. Amun anu kan terampak-rampak jangan berjalan bererene aja di rumah. Di rumah pulang hati-hati juga pulangnya tadi di rumah. Amunnya di rumah gambar macam-macam film macam-macam dilihat juga. Tatap aja juga beli lihat ngaranna. Sabuting dulu mata jaga. Ambilnya kawa menjaga mata sabuting sudah nah. Pemeliharaan nang penyebab sampai bahkan mata itu bisa dipadahkan salah satu nang paling utama. Ya kalau penyebab artinya awal-awal jaka kayak lawangnya orang berzina tak. Pamulaan nang dimasukinya tuh mata dulu melihat. Imbanya sudah melihat lalu kapingin. Nah, bilanya sudah kapingin tadi kan timbul nafsunya itu belaluan nang lain tangan betis berjalan mencari di mana kawak melampiaskan dan seterusnya sampai terjadi zina tadi. Jadi mata ini penting benar. Nah, karena itu kembali kepada nang tadahulu pelajaran memelihara mata sudah tak. Cuma kasih itu tuh hubungannya tak. Jadi orang nang mengamalkan sudah pemeliharaan mata, insya Allah tuh selamat daripada ini, daripada zina. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin. Man lam yahfaz ainahu, lam yahfaz zakarahu. Wa man lam yaqdir ala ghaddi basarihi, lam yaqdir ala hifzi dinihi. Wa zinal aini man kabairi saghair. Al-muaddi ila zinal farji. Artinya barang siapa tiada memeliharakan akan matanya. Nah, ini artinya matanya memang katuju bali lihat tadi. Katuju bali lihat cuci mata. Sa kamarianan, kuliling mencangangi orang aja banu dudukan di pinggir jalan melihati orang lalu. Makin tak kena banyak orang lalu, orang bulik pengajian. Orang bulik sekolahan. Wah, orang bulik di kantor. Katuju benar tak di palatar sambil berkipas melihati orang laluan. Padahal apa ada melihat bener ya. Nah, kayak itu ada keuntungan apa-apa, nang ada kerugiannya bener aja. Jadi karenanya hati inilah hati pang masalahnya inilah nang penting bagi orang nang hatinya sehat lah, nang hati sehat. Itu melihat nang diharamakan Allah Ta'ala tadi, itu sadar bahwa ini cuma merusak hati, kada ada manfaatnya. Dan cuma ketika hati kada sehat, kada tahu asa untung. Untung bener aja tadi aku sawat melihat. Rajaki, apa ini dasar perajakian aja. Kada mengerti itu di mana penyakitnya tuh kada paham bahwa untung nang kada melihat daripada nang melihat tak. Kada kawa memahaminya. Jadi sabujurnya untung nang kada melihat daripada nang melihat. Eta. Ya kayaknya paham melihat hatinya nang kayak ini akibat daripada melihat. Keuntungannya apa? Ada parasa nafsu. Parasa nafsu untung padahal kada untung. Ada sedikit keuntungan kada ada. Karena sakadar melihat bener aja. Pianlah jaka misal lah bayangkan ada seseorang
seorang kuitan aja nih lah, mama ka abah ka. Beisian anak halos, itu aja lah. Beisian anak halos. Kebetulan kita ini kadada berduit sedikit-dikit. Lah, kita nih kadada berduit sedikit-dikit. Beisian anak halos. Lalu ada paman lalu berjualan es. Ya kalau lah, lalu melihat anak kita tadi, lalu inya hendak, tapi kita kada berduit tetap saya kada dikiawakan, lalu inya menangis. Itu melihat itu nah untung rugi kah? Rugi. Jakanya kada melihat, kada hendak. Jakanya kada hendak, kada menangis. Jadi ma'aur-aur ka hati kuitan dah, dan hati anak ma'aur-aur melihat hendak tapi kada kawa. Jadi nang untung kada melihat, otomatis kada hendak. Selamat, selesai sudah, kada ada tangisan, kada ada sakit hati apa-apa. Ini pulang karena dikibit nang anak pulang nyemaknya amok. Yang sakit bener aja, kakak ya itulah model itu perbandingannya dah. Jadi melihat asa untung para sama lihat, padahal hati hendak ada kawa, nang ada hati kita rusak, hati kita kadang. Itu perbandingan nang tadi kada jadi dosa. Melihat paman berjual es krim, paling-paling menangis sekadar itu kesakitan di dunia. Kesakitan di akhirat akibat nang haram itu jauh lebih besar kerugiannya. Cuma kada sadar tadi asa untung para sama lihat. Itu tanda kada sempurna akal pikiran aja. Amun orang bakal paham benar. Napang maka dibawa ke pinggir jalan anak ikam tahu aja kada berduit, inya paham makannya kada bakal. Coba dikurung di rumah, diguringakan salamet tam. Itu ujar orang nang bakal nang pintar tak. Nah kayak itulah. Kenapa maka akun jalan-jalan? Kenapa maka dibuka TV tahu aja acaranya? Hubungan nang membuka aurat itu aja kenapa dilihat ya? Dan lain-lain tahu aja isi majalahnya nang kayak itu gambar-gambarnya kenapa maka ditukar. Jadi kita nang kada bisa jaga amata, kada tahu kabar, kada apa-apa, kada rugi sama sekali malah untung. Kada tahu ini ada artis wayah ini nang goyang napa ngarannya pulang terus orang kada biasa mendengar, kada biasa ngeliat, kada ada ruginya sama sekali malah untung. Lalu kita kada ada tertarik sama sekali. Jadi walhasil apalagi nang sudah rancak aja nih. Marah saja sudah, sadang aja bahasa ulun tuh kada betah kapuhunan lagi juga sudah macam-macam beli lihat sadang kita kada tapi ampe dicangangi dunia nih. Ampe dicangangi cukup aja sudah. Nang ada tuh sadangnya sudah rigetnya di hati membarasi ini kan kada tantu tuntung sebulan 2 bulan. Membarasi bekas nang kita lihat macam-macam nih kada tuntung 1 tahun 2 tahun. Nang sampai hati kita benar-benar bersih, kawa di situ tajalli Allah Subhanahu wa taala lambat benar lagi apalagi ditatambahi pula. Hijabnya sudah saling kandalan kita kan gara-gara dosa di mata. Maka parak mati sudah. Ujar Imam Ghazali artinya barang siapa tidak memeliharakan akan matanya, niscaya tiada dapat ia memeliharakan zakarnya. Kayak itu aja tuh zakar itulah jangan salah memberesi lain zikir lain pulang ini zakar kemaluan. Bilanya orang kada kawa menjaga mata, kada kawa memelihara kemaluan. Secara ringkasnya ke situ aja tah. Walaupun mungkin kada sampai zina, tapi dosa nang lain-lainnya kada zina aja. Macam-macam. Di antaranya itu ada ngarannya selain daripada zina itu kan bibinian lalakian. Ada nang sihak atau liwat ngarannya tuh, ada bibinian pada bibinian. Sama aja juga tuh lalakian pada lalakian. Bahkan penghabisannya kada lawan kada lawan sesama manusia lagi, lawan benda-benda, lawan binatang, lawan tangan seorang, macam-macamnya. Apalagi ini diulahakannya macam-macam alat. Jadi kisahnya ada orang kada perlu lagi, kada perlu babine lagi, ada alatnya diulahkan. Nang bibinian kada perlu balaki lagi, ada diulahkan alatnya. Ini orang kafir. Syaitan aja saikungan nang mempengaruhinya. Jadi nang supaya orang dosa kemaluan itu nah. Jadi itu badatan karena nang dihalalakan tadi sudah dipadahkan illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum itu aja sah. Jadi kepada bini atau lawan budak perempuan, ketika budak perempuan kada ada lawan bini aja lagi. Cumanya kada nang ini kada hendak mencari jalan lain untuk memuasakan hasrat seksual ngaranna.
Jadi macam-macam alat tadi. Ada nang kayak anu aja kisah benar aja bang. Ada nang kayak apa ngarannya? Kayak manusia asli. Diulah boneka robot kayak manusia asli. Kisah benar aja bang. Ada kebujuran kata tuh. Jadi aja bubuhan Jepang yang ini kisah-kisah lah, benar kisah ke Jepang. Ada aja di situ orang menjual robot persis kayak bibinian asli. Jadi melihatnya asa kepingin betakona, napa ini manfaatnya artinya macam-macam. Bila dijapai ini muntungnya penyanyi, bilanya dipicik di tangannya di sini, kayaknya bisa menarik macam-macam tadi bang. Dijelaskan harganya sekian, sakapingin nah ditukari, dibawa bulik, cuma sabuting kada ingat. Nang tukang jual nih memadahkan fungsinya nih ada sabuting. Kada ingat memadahkan bahwa luang ada nang di hadapannya itu gasan rautan pinsel, kada ingat memadahkan. Pikirakan ada orang pinsel terus. Ada bujuran gajah gagawayan cari di Jepang kan bian kalau ada betakon dulu nih kesan apa fungsinya ini kesan apa tuntung akan anyak kada anu tadi kada tuntung kalau tak salah orang kesan rautan pinsel orang memakai kalayan barang siapa tiada memeliharakan akan matanya, nasihat tiada dapat ia memeliharakan zakarnya. Dan barang siapa tiada kuasa atas memejamkan akan matanya, tiada kuasa ia atas memeliharakan akan agamanya. Benar itulah, bilanya mata nih kata kawa kita kuasai, kata kawa kita kendalikan, kata kawa juga kita memelihara agama kita. Artinya kadakawa kita melaksanakan agama kita dengan benar, dengan baik. Hingga talanggar aja hukum-hukum Allah. Nah, itu pentingnya. Nabi kita dipasani Allah, dipadahi. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajah wa la ta'du 'ainaka anhum. Jangan ikam mata tu beli lihat ka lain. Liati orang nang katuju beibadatan. Orang nang katuju menuntut ilmu, situ aja diperhatikan supaya hati kita ilmu lawan ibadat juga nang anda. Bilanya lain pada itu, kada kawal lagi tuh kayak nakapinginan, walaupun sekadar melihat dunia, kesenangan dunia, apalagi nang membawa kepada dosa ini. Niscaya tiada dapat tadi napa memeliharakan akan agamanya. Bermula zina mata itu. Nah, jadi arti zina mata memandang nang diharamkan, yaitu daripada sebesar-besar dosa kecil. Jadi walaupun dosa memandang itu dosa kecil, tetapi itu sebesar-besar dosa kecil. Jadi walau dosa kecil juga ada sama artinya tak. Ini masih dosa kecil tapi sudah parah benar lawan dosa besar. Paling gana yang membawa kepada zina faraj. Itu nomor 1. Memelihara mata. Kemudian yang kedua, memelihara akan hati. Daripada memikirkan akan perempuan yang halat. Jadi hati itu jangan diisi, jangan dibiarkan memikirkan urusan apa ngarannya, lawan jenis lah kayak itu aja kalau secara umum tah. Urusan melampiaskan nafsu tadi tah diaur-aur hati kita tuh diisi dengan pikiran nang disuruh. Jika kayak memikirkan ilmu kayak itu, memikirkan ciptaan Allah, hati banyak berzikir mengingatkan Allahnya, mengingatkan Rasulullah, kayak itu tah itu nang diisi bila inya pina larut tapi kirakan urusan nang sabuting dadeh supan lawan Allah. Allah melihat hati kita napa nang kita lamunakan, napa nang kita pikirkan.
Jadi bilanya mata tadi kada melihat, hati kada memikirkan, kada mangganang kasih to sibuk pikiran lain, insya Allah to jauh daripada zina. Cuma ini hingga kayak itu apalagi nang masih mulai remaja sampai katua tapi adalah banyak benar tuh hingga nang dipikirkan lawan jenis. Bibinian itu nang dipikirkan lalakian aja, lalakian hingga memikirkan bibinian aja, kayak itu apa kata nang ada di otak ta. Buktinya karena bilanya tak kumpul papadaan lalakian mesti nang dipandir bibinian. Bilanya bibinian tak kumpul pada bibinian hingga nang dipandir lalakian menunjukkan nang ada di otaknya, nang ada di hatinya itu hingga lawan jenis tadi itu kada berbeda lawan binatang. Itu kada berbeda lawan binatang. Binatang tuh kayak topang lagi ta. Nang dipikirannya mbaknya lain pada makan kawin, makan kawin. Itu aja lagi nang dipikirkannya tuh kada ada lagi ta. Jadi kita supaya sadar bahwa kita ini manusia lain binatang. Masalah itu kada usah dipikirkan, digawi. Artinya sudah kawin tadi tuh ada beisian bini, sudah ada beisian laki. Ya sudah sampai waktunya bila malam apa? Malam sumahat ya lah. Ya sudah, kan usah diganang lagi hati kita tuh banyak nang penting-penting tuh, nang dipikirkan banyak, jangan diisi urusan nang kayak itu. Supan aturannya tuh lawan Allah nang memandang hati kita. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin ila qulubikum. Kita nih lah nang sudah bebini nih lah. Lalu misalnya membayangkan bini kita nang dalam keadaan seksi lah. Bak ngalih-ngalih. Kan sareng ibu bayangkan geus apa bubuang waktu mengalamun membayangkan bini amun hendak mah didatangi ya lah. Kalau bahasa bubuhan panaikan nyor to imba ditutoh. Sananggayan. Itu bahasa panaikan nyor. Kada paham tapi nya kada panaikan nyor kada ada bisian sangkiat pulang kada tahu kisah. Ini kisah sangkiat tadi no. Kakukuliran memacol salawar tadi ditinjak lawan betis jadi tapulon salawarnya pas kayak sangkiat. Ini kada tapi paham juga nang masih bujangannya kada paham. Sabar aja tuh, sabar. Paling 1 tahun lagi kalambu buruk. Tahun itu dihancur lalu kalambunya. Bini tadi tah nang halal tuh bini tah ya tuh kada usah digenang-genang, kada usah dipikirkan atau laki halal sudah tah ya tuh kada bagus dipikirkan tuh rugi kita memikirkan di hati kita tuh kada usah menggenang tah apalagi nang lain bini seorang apalagi nang lain laki seorang itulah nang digenang di dalam hati siang malam lah ayang ujar kayak tuh konglon tuh supan lawan Allah. Supan lawan Allah. Nah mesti aja pang sambayang misalnya tah sujud tapi nang diganang nang haram tadi tah nang kada muhrim seorang, kada laki seorang, kada bini seorang. Kan kayak itu aturannya tuh amnya sudah paham tah. Dasar bujur Imam Ghazali. Jangan melihat, jangan memikirkan. Inya kayaknya bilangnya dasar sudah judo kita. Kada tak lain percaya. Sampai kena kawin, imba sudah kawin tuh ya tuh kada usah dipikirkan lagi. Cuma bilangnya nang takana luput. Tadi itu takana luput ada aja bini seorang tuh. Ya tuh nggak mikirakan bini nang lain pulang artinya bibinian lain. Itu nang dibayangkan bini seorang. Lagi belum diingatakan benar. Emangnya sudah kawin nang lain pulang nang diingatakan. Kayak itulah syaitan tuh aura-aura hati manusia tah. Jadi sadang sudah alam yakni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Belum sampaikah lagi ujar Allah di Quran atau waktunya bagi orang beriman untuk menundukkan hati mengisi dengan zikrullah. Sadang sudah. Banyak benar sudah kita isi lawan nang lain-lain sampai tadi diisi lawan nang haram. Membayangkan macam-macam tadi nang kada bagus. Nang halal tuh ya tuh kada perlu digenang. Apalagi nang kada halal. Lalu diisi dengan zikrullah. Masalah nang kakak itu tadi bilangnya sudah ada nang halal, bilangnya ya kapingin datangi Nabi lah
Nabi duduk lawan sahabat-sahabatnya. Lalu bibinian. Kebetulan bibinian tadi ya bajunya model, rupanya nih model hanyar kan apakah nampak auratnya atau nampak inya menyata lihati sakali kayak itu lalu bapaling ngelelah kada apa-apa kalau lah an-nazratul ula laka wa nazratus saniyah alaika tah inya nang mendua kali mahawase nang maulur kacamata sedikit kayaknya nah itu nang jadi dosa artinya tuha juga sudah nah kacamata ya tuh aja istilah melihat Nabi langsung naik ke rumah mbahnya melihat bibinian lalu tadi tak lihat langsung aja Nabi bapaling sekali bapaling Nabi langsung berdiri masuk ke rumah sahabat bingung yun apa Nabi sekali beberapa waktu kemudian beberapa kata tahu apakah lawasnya tak keluar pulang Nabi masih basah rambut sidin titikan. Artinya apa? Mandi. Napa ujar Nabi imbahita? Bila ikam jaza sidin melihat bibinian telah lalu asa kepingin lah kasih bapaling lah kasih masuk ke rumah datangi bini ikam seorang. Nya ada aja bini di rumah jadi langsung aja dikumpuli bini tadi imbah tuntung mandi imbah sudah mandi hanyar turun pulang selesai. Jadi Nabi tadi napa masuk ke rumah, datangi bini, nggak ada apa-apa juga kalau halal kalau dan bini siap aja, bini itu harus siap 24 jam. Jadi, pokoknya bila laki datang siap, mau kayak itu aja lagi siap. Lapangan siap, pesawat mau mendarat kapan saja siap. Kayak itu kesalahan dah. Kada sarana mahadang napa istilah orang lainnya mahadang mood aja mood itu bahasa Arab mati ada mood lagi jangan bini kata kawan aja mana udah mahadang mood ini nang bisa kawa bisa kada tuh nang laki ya kalah nang bisa kawa bisa kada bahano lama bahano nang laki amun nang bini nih kada mah aja taran apa nang penting siap aja pesawat mendarat tada tuh ya apa aja cuma nyenengaran zaman tadi bang sudah hak asasi aja itu ujar di Amerika aja ini bila nyalaki hendak tapi nang bini kata kapingin gitu lalu dipaksa oleh nang laki itu boleh dilaporkan sebagai pemerkosaan. Masya Allah hebatnya wehna hebatnya jahiliyahnya tuh artinya tuh kayak itunya kapi pintarannya bila nyata lalu pintarnya tak boleh jadi bungul pulang. Nah, kayak itu hak asasi kan apakah ngarannya termasuk KDRT Jawa ini modelnya kayak tataan pada sudah nang seadanya aja toh kada usah bermacam-macam lah. Namun orang kawin tadi memang tujuannya diantaranya tadi siap untuk melayani laki tadi supaya jangan apa ngarannya jangan terjadi nang haram tadi adanya amunnya aku kadang-kadang cari aja ke lain situ bebas saja cari pelacur. Kayak itu aja aman ikam hendak ya aku kada hendak bila memaksa aku laporakan ke polisian kayak itunya hukum kafir tadi bang kayak itu jadi inya malegalkan zina maharamakan nang halal jadi maksud ulun tuh menyembetakan ini supaya kita jangan tahu umpat-umpat tanpa ngaruh pikiran gitunya asa bagus bener lagi apalagi kayaknya nang bapander ini bubuhan apa kangarannya nang pembela hak perempuan nang buka kesetaraan gender apakah ngarannya emansipasi kawinnya itu kada usah dituruti barataan tuh kita kembali aja kepada hukum Allah amun hendak selamat kada nang memadahkan lalakian harap pada bibinian kada juga ini memang sudah ada peraturan tuh jalanilah itu sudah kemuliaan kita itu bukan baharatan harap bibinian harap lakian kada siapa nang takwa itulah nang mulia di sisi Allah takwa itu ma'asin apa ujar Allah kada usah tapangaruh lawan pemikiran sekuler ngarannya orang nang kada beragama nang inya menentuakan hukum-hukum itu lawan akal pemikirannya seorang nang kadang-kadang inya kan berubah-ubah juga pemikirannya wayah ini kayak ini pemikirannya paling bujur bang karena bilanya sudah makin berpikir pulang salah pulang nantinya nang ini pulang nang paling bujur padahal nang bahari itu pikirannya juga jadi nang kada pernah berubah-ubah nang pasti bujur al-haqqu mir rabbik nang benar itu nang datang dari Allah aja sudah. Nah, jadi lalu ada peraturan tadi toh kawin. Bilanya siap kawin, siap untuk melaksanakan hak dan kewajiban kita. Jadi amun sudah siap kawin, di antara hak
atau kewajiban seorang istri itu siap untuk melayani suaminya kapan hendak. Jangan sampai dibiarkan tadi nang laki melampiasakan ke lain, amun anggaran kada siap para ya belaki. Ya kalau lah kayak itu aturan, amun sudah siap kawin tadi siap melayani. Kayak itu cuma nya kada belaki hendak, tapi kan inya hendak mengatur cara inya seorang jadi ngalih Nah, jadi kisah Nabi tadi tah kayak itu tadi bilanya timbul kerasa kapingin tadi. Ada nang halal lah kasih datangi nang halal kayak itu. Jangan ditarusakan malihate diawasi bini orang tadi. Nah, lalu jadi dosa hendak kada kawa juga. Jadi bila timbul hendak langsung aja kepada nang halal. Ya jar Nabi tadi apabila ikam melihat bibinian gitu, lalu kepingin lakasi datangi berpaling daripada bibinian itu, lakasi datangi bini ikam seorang. Nah ini nang babini, tapi nya nang belum tadi ya jangan dicecangangi sama sekali. Tahu lakasi kawin aja. Datangi bini ikam. Karena ajar Nabi ada tambahannya juga bagus ya. Karena apa nang ada di awak bahasa kita aja lah. Napa nang ada di awak bibinian itu ada juga di awak bini ikam. Nah, kan sebujuratnya tuh nafsu bener aja tadi. Napa kurangnya sama? Iya sama manusia juga ya kalau sama aja ini bakapala juga berambut juga betangan juga cuma paling talain jenisnya bener sedikit ya kalau lah kan cuma sebujurnya sama aja kayak tah cuma ngaran nafsu tadi macam-macam mainnya asap puas nang ini hendak mencoba nang lain pada sama juga sama aja awak juga sama tangan sama betis jaka kayak sepeda motor jalan cuma belain mereknya bener aja kalau sama aja besatang sama aja belambo sama aja beriting juga cuma kanapotnya bener belain ada nang kanapot sporte ada nang mana ada nang pilang bintang ada nang pilang biasa aja ya lah cuma sama aja juga tah hanya dijajak gasnya menggalugor yang masuk akan gigi 1 gigi 2 gigi 3 gigi 4 prem itu bakal lapson juga sama aja terus habis ada motor tuh lah kada manusia kada lain pulang jadi nang pertama tadi kita jaga mata nang kedua kita jaga hati ya Allah. Lalu nang ketiga memeliharakan akan parut. Nah ini parut itu tulah itu huruf ta di sini ini 3 titiknya. Parut. Jadi dijaga parut. Apa maksudnya menjaga parut? Jaga makanan. Jangan memakan itu terlalu berlebih-lebihan. Itu secara umum dulu ta. Jangan katuju makan berlebih-lebihan. Jadi makan itu apabila kelebihan itu bukan hanya sekadar menyebabkan menumpuk makanan itu menjadi lemak, menjadi kolesterol, menjadi macam-macam akibat penyakit, tetapi nang menumpuknya itu berupa nafsu syahwat untuk kawin itu berlebih-lebihan. Dan kalau bahasa ilmiah waya ini, bahasa kedokteran waya ini menambah libido. Nah, entah. Libido ngarannya nang tuha-tuha kada tahu libido tak. Libido itu artinya nafsu syahwat hendak jima. Jadi hingga hendak itu aja. Hendak ke situ aja pikiran dah. Terlalu kuat nafsunya tadi tah. Nang sampai ada istilah waya itu maniak. Itu aja ada kawat tuh bang sehari itu model harat pada burung pipitnya paling haratnya burung pipit ini makin halus makin harat ada tahu berapa puluh kali kan sehari burung pipit tuh haratnya aja urusan nang kayak itu kawin aja satu mat jadi bilanya burung kada biasa jawang lu perhatian ujar tuh ini bisa nang di dalam sajam tuh bisa puluhan kali hinggap sini karena hinggap pulang hinggapnya tuh maksudnya kada nang hinggap di dahan bang hinggap di belakang di belokok burung bine. Jadi kada tuh hidup kita tuh kada gesan itu kada nang terus menerus itu utamanya tuh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu supaya kita ingatkan Allah menciptakan jin dan manusia itu nang terutama untuk beribadah. Jadi nang dan ibadah itu pulang kada bisa terjadi kecuali lawan ilmu.
Jadi tujuan hidup kita itu, penciptaan diri kita itu ilmu lawan ibadah. Nah itu ingatan, itu dasar utama dulu ta. Jadi cuma karena kada kawa ilmu lawan ibadah kecuali dengan makan, dengan minum. Nah hanyar karena ada tambahan makan dan minum, dan akan terhenti ibadah di muka bumi itu kalau manusianya habis. Kada ada lagi nang beribadat namun manusia habis. Disitulah kenapa maka ada kawin-kawin itu untuk menambah keturunan supaya ibadah itu berkelanjutan walau kita sudah mati. Anak kena menyambung ibadah, dan ibadah anak itu tetap ditulis juga sebagai ibadah kuitan walau nya sudah mati. Jadi selain di buku anak, ibadah anak itu ditulis di buku kuitannya. Sebagaimana ibadah kita selain ditulis di buku catatan kita, itu ditulis di buku catatan abah dan mama kita. Kayak itu nang waladun salihin ya doa termasuk di situ. Jadi di situ kenapa tadi maka perlu ada kawin, karena perlu ada anak. Dan walaupun karena kan kada beretan orang bisian anak pulang tawa adalah istilah mandul ya Allah, lalu diberi jalan keluarnya ya nang sadakatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih. Jadi bilanya kada kawa melewati anak itu menyambung kehidupan kita sesudah mati itu dengan jalan harta. Biasanya amunnya orang kada berenak kan duit tak kumpul kada ada dinafkahkan. Itu banyaki bersedekah nang amal jariah supaya itu karena terus mengalir sesudah kita mati. Dan orang ada juga kada beisian harta. Kadang mengaji aja sudah sampai alim karena ilmunya dilajarakan ke lain, itu au ilmin yuntafa'u bihi. Dan itu jalan-jalannya tuh. Cuma kita ambil nang waladun salihin ya doa. Itu di situ ibadah juga tujuannya itu tadi. Jadi bukan sekadar untuk melampiaskan nafsu tadi, bersenang-senang tadi, nang kelezatan jima tadi, bukan itu. Dan cuma tadi bilainya makanan banyak, apalagi makanan itu pulang nang memang nang katuju benar tuh nang gesan menimbulkan menguatakan nafsu tadi. Ubat-ubatan macam-macam, wah ini diulahkan orang dah. Ya istilahnya madu nang dinginom mentalo, apalagi tuh itu aja nang dipikirkan untuk menguatakan itu aja. Itu tak salah atau kada kita nih lain sapi pejantan lain. Jadi memang kalau orang beisian sapi pejantan nang gesan banyak beisian betinanya itu ada nih di apa ngarannya di peternakan tah. Inya memang diulah orang gesan sapi pejantan tadi itu, atau kayak lebah tuh ada lebah pejantannya, ada lebah petelurnya. Ini memang gesan memproduksi itu kita lain. Kita ini termasuk di dalam ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan ada pun tadi kisah nang memperbanyak umat Rasulullah tadi itu untuk ibadah tadi juga, bukan sekadar itu. Dan jadi supaya ingat, jadi di antaranya parut makan jangan terlalu banyak, dan jangan juga terlalu nang menimbulkan nafsu syahwat nang meningkatkan libido tadi kada usah terlalu dipikirkan lah. Dan bahkan kalau Imam Ghazali itu jadi namun kita tuh sudah misal atau kada udah tuha dah kada ada lagi libido tadi, artinya kada ada lagi nafsu, kada apa-apa, itu bagus saja, kada perlu sakit hati. Berarti Tuhan menyuruh menghadapinya aja sudah. Nang bini tuha juga sudah, nang laki tuha juga sudah, anak ada aja sudah, bahkan cucu buyut ada sudah. Kada usaha berpikir kayak apa pulangnya. Nanukar ubat napa pulang nang bini diubati, nang laki diubati, nang bini dioperasi. Operasi napa ngarannya itu nang supaya kayak bujang pulang. Napakah ada dah ada nang laki tadi nukar ubat Viagra ngarannya nang supaya kuat kayak anom pulang. Nang pahabisannya banyak bulik ke rumah, kisah guru ingat lah. Banyak bulik ke rumah tadi di kolom aja ubat nah. Melihat bini halnya bininya kata yang lapak salanah diilat pahabisannya nang lakate jakada kawal lagi mano ilat ya ta umana lakate aja. Nya ilat nang karas sakalanya nya tagana di montong kalabasan. Melihat umanya datang lambat bener ya koryak umana lakate aja. Kenapa yang melawas benar mengulum ubat? Ketiga, memeliharakan parut daripada memakan yang syubhat. Nah, jadi nang syubhat itu menimbulkan, jadi apalagi nang haram lah, nang syubhat saja tah. Itu menimbulkan nafsu kepada zina itu luar biasa. Nang keempat, memeliharakan parut daripada sangat kenyang.
Nah, jadi nang berlebih-lebihan yang karena sekalian yang demikian itu menggerakkan akan syahwat. Jadi nang 4 macam ini. Jadilah nomor 1 tadi mata, nomor 2 hati, nomor 3 parut daripada syubhat, nomor 4 parut juga pulang daripada sangat kenyang walau halal. Nah, jadi menjumlah menanda kita ringkasakan aja telah menanda kita ringkasakan aja kau aja 3 aja tak jaga parut daripada nang haram, daripada nang syubhat, daripada berlebih-lebihan nang halal kayak itulah penyebab. Nah, bila kita jaga nang 3 ini atau nang 4 ini, maka mudahlah seterusnya karena kita menjaga kemaluan kita. Nah, lalu selamat daripada dosa-dosa yang ada di kemaluan tadi. Habis sampai di situ. Adapun kedua tangan. Nah, itu sebenarnya itu judul hanyar bahasa pulang. Jadi anggota berikutnya nang wajib kita pelihara yaitu kedua tangan. Jadi kayaknya batasannya di situ. Adapun kedua tangan.